e grazie grazie altre tante ciao figliere e minghia che buzza che bella che bella grazie signora che bella is that a moray eel because you're southern and born in the south well if it is it's because I'm talking to a beautiful southern belle that's a moray means more than a mere snake Sicily Sicilia che bella fu nel cielo che puzza che puzza cagazza no che bella che bella di fare la sua conoscenza stronza no che bella che bella no stronza superman no andiamo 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 no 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 vamos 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 mi amore danica mi amore mi amore danica mi amore mi amore mi amore Rowan Ivan Ayla che bella no che puzza clica come su il video scriviti questo è John Birmingham questo è John Birmingham ciao